hadirin anggota pengajian, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Menduduki pada rentetan acara kita yang keempat, yaitu ceramah agama yang kedua. Ceramah agama yang kedua, yang dalam hal ini akan disampai uraikan oleh Hadratus Syekh Hadratal Habib, Habib Haidar Assegaf. Beliau dari Kabupaten Bangkalan, sekaligus beliau berkenan dengan doa dari kami selaku pemandu acara, bilamana terdapat suatu kesalahan, baik dari tutur kata atau peribahasa kurang begitu sempurna, saya hanyalah insan biasa yang tidak lepas dari yang namanya al-insan mahallul khata'i wan nisyan. Akhirnya dari kami, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kepada beliau, wa alaihi falyatafaddal masykura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh al-wadihi burhanuh. Al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa miftahi babil yasar, Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil munazzal, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillah bal ahya' 'inda rabbihim yurzaqun. Sadaqallahul aliyyul azim. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para tokoh masyarakat, langkong-langkong dâ' ka sarèna sè molja, Ustadz Mahrudi, tor jhughân Ustadz Bahar Kamil, Al Ustadz Ahmad Safiuddin, Al Ustadz Zubaidi Ismail, Al Ustadz Zuhri, Ustadz Muhairi, tor jhughân Kepala Panitia kanto Pak Sapraji, dhâr moghâ'â para tokoh masyarakat èparèng kakowadhân, iman, istiqomah di dalam mengayomi sadhâjâ masyarakat, melanjutkan estafet perjuangan makhluk agung Allah è dâlem madâpa' cahaya Allah, cahaya Rasulullah. È atè sadhâjâ hamba Allah, è atè sadhâjâ ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, langkong-langkong dâ' sadhâjâ masyarakat Karangpenang. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba-hamba Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobung sè pantes dhân kaulâ atorraghi è sèyang mangkèn, kecuali kalimat syukur, alhamdulillah. Sè ka'dimma Ghustè Allah aparèng nikmat, aparèng rahmat, aparèng inayah, sehingga dhâr kaulâ bhâdhân panjhennengngan sadhâjâ dapat menghayunkan langkah menghadiri acara sè cè' moljâna ka'dinto, ghi ka'dinto acara haul è taman sowarghâna Allah è dhunnya. Dhâr moghâ'â Allah mapolonga polè dhân kaulâ bân panjhennengngan è taman sowarghâna Allah pagghi' è akhèrat. Amin, amin, ya rabbal. Salawat tor salam tetap akan dilimpahkan dan akan selalu didendangkan dan tak akan pernah dilupakan dâ' ka makhluk agung Allah, simbol rahmat Allah, makhluk sè menjadi sabab Panghubung antara langngè' kalabân bhumè. Nèka makhluk sè èsebbhut bân Al-Habib Ali Al-Habsyi è dâlem kètab Simtud Durar. "Fahadza nurul habib, awwalu makhluqin barza fil alam, wa minhu tafarra'al wujud khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma taqaddam." Bahwa nèka makhluk pertama sè Ghustè Allah ciptakan berupa nur cahaya. Sadhâjâ sè ampon diciptakan dan yang akan diciptakan, tafarra'a, bercabang dari cahaya ka'dinto. Nèka makhluk yang selalu mendapat salam Allah kalabân para malaikat. Nèka makhluk Habibullah, kekasihna Ghustè Allah. Nèka makhluk Habibana, kekasih dhân kaulâ kalabân ajunan. Èngghi ka'dinto Rasulul A'zam, Al-Mustafa, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, dhân kaulâ bân panjhennengngan ampon melalui proses melatih diri è dâlem sèttong bulân asmana Ramadan. Dhân moghâ panjhennengngan mendapatkan nilai è bulân Ramadan nèka ibadah nilai odi' sajân saè. Tor jhughân, ghâ-moghâ panjhennengngan bisa apangghi polè è bulân Ramadan sè bhâkal dâteng. Dhân kaulâ pèra' aparènga onèng dâ' panjhennengngan bahwa ri'-bâri'en Ramadan ka'dinto sala sèttong sè madhâddhi panjhennengngan nèka ommat Nabi Muhammad ka'dinto moljâ. Bânnè pèra' menjadi ommat Nabi Muhammad lalu panjhennengngan moljâ, tapè sala sèttongnga karna èparèng bulân Ramadan. Maka ka'dinto èjellasaghi è dâlem sèttong kètab Sabilul Ibtikar wal I'tibar. Nèka karanganna Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, sè terkenal kètab laènna ka'dinto Ratibul Haddad, onèng. Nah, nèka menyebutkan dan meriwayatkan bahwa ketika Musa alaihi salam mendapatkan gelar Kalimullah, saamponna lastarè apasa 30 arè è bulân Dzulhijjah, 10 arèna è bulân Muharram, Musa ka'dinto ngaghungè pangkat Kalimullah, orèng sè bisa adhâbu langsung bân Ghustè Allah tanpa kurir, tanpa perantara Jibril. Nèka hal istimewa sè èparèng dâ' ka Nabi Allah Musa. Padâna panjhennengngan mon èsapa Bupati Sampang, Junaidi, mon èsapa kan bhunga panjhennengngan. Carètana sabulân ta' kèra tadâ', tettep ècarèta'aghi, "Duh, Bupati nyapa kaulâ. Alhamdulillah, ghi' enga' Bupati ka kaulâ." Padahal lambâ' lakar ongghut kantha ghi' SMP, tapè ghi' enga' nyapa ka engko', padahal ta' èparèng pèssè, pèra' èsapa. Tapè carètana ta' sobung, tettep ècarèta'aghi, sabulân du bulân pagghun acarèta. Aromasa bangga èsapa. Lo, ka'dinto Musa èsapa bân Ghustè Allah sè nyèpta'aghi alam. Sampè'-sampè' akhèrra Musa ka'dinto atakèn dâ' ka Ghustè Allah, "Hal akramta ahadan mithla ma akramtani?" Wahai Ghustè, apa bâdâ orèng sè lebbi moljâ, lebbi daripada abdhi dhâlem, sè abdhi dhâlem bisa langsung abu-dhâbu bân panjhennengngan, bisa langsung ollè sapa'an panjhennengngan? Dhâbuna Musa alaihi salam, "Bânnya', wahai Musa, bânnè dâri kalangan nabi, bânnè dâri kalangan rasul, tapè ka'dinto dâri kalangan ommat. Inna li ibadan ukhrijuhu fi akhiri zaman." Abdhi dhâlem makalowar ommat ka'dinto è akhir zaman. Dhâbuna Musa alaihi salam, "Wahai Ghustè, pasèra ommat akhir zaman sè ollè kamoljâ'ân ka'dinto?" Ghustè Allah ajâwâb, "Hum ummatu Ahmad." Mereka adalah ommat Nabi Muhammad. Dhâbuna Musa, "Dâri ka'emma ommat Nabi Muhammad èparèng kamoljâ'ân sè bisa malebbi'i abdhi dhâlem, sè abdhi dhâlem ka'dinto seorang rasul dan nabi. Fa ukrimahum fi sahri Ramadan." Karna abdhi dhâlem mamolja ommat Nabi Muhammad kalabân bulân Ramadan. Maka Musa nyo'on onto' Ramadan kanto èparèng. Èpènta Ramadanna bân Nabi Allah Musa. Panjhennengngan pernah mènta bulân Ramadan? Pernah mènta enten? Tidak pernah meminta. Tapè Musa nèka nyo'on. Dhâbuna Allah, "Tidak bisa, wahai Musa. Kanto hadiah untuk Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad." Akhèrra Musa nyo'on polè dâ' ka Ghustè Allah, "Ij'alhum min ummati." Padhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad nèka ommat abdhi dhâlem. Panjhennengngan bi' dhân kaulâ èlamar bân Nabi Allah Musa dhimèn. Makana ketika bulân pasa, panjhennengngan ta' apasa, bisa jadi Musa nèka bhurung sè alamar panjhennengngan dhâddhi ommat. Èngghi napa bhunten, nèka? Maka dhâbuna Ghustè Allah, kanto beda zaman antara panjhennengngan bân ommat Nabi Muhammad. Akhèrra Musa mènta nyo'on polè dâ' ka Ghustè Allah, "Manabi sè ka'dinto, Ghustè, ja'alni min ummati Ahmad. Pamaso' dhân kaulâ tergolong dâri ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad." Pertanyaan sè nomer tello', napa pernah panjhennengngan nyo'on dhâddhi ommat Nabi Muhammad? Pernah napa bhunten? Pernah mènta. Padhâddhi abdhi dhâlem ommat Nabi Muhammad. Nèka Musa nyo'on, panjhennengngan ta' pernah meminta untuk menjadi ommat Nabi Muhammad. Nèka anugerah nikmat rajâ Allah parèng ka dhân kaulâ kalabân panjhennengngan. Maka kanto harus kanto dinikmati dan kanto harus disyukuri bi' dhân kaulâ kalabân ajunan. Maka kanto sokkor, kanto seharusnya dhimèn ghi' è bulân Ramadan melahirkan bacaan Qur'an. Sokkor kanto melahirkan dzikir, ngèmot Ghustè Allah. Sokkor kanto melahirkan shalawat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi pèra' sokkor, alhamdulillah, na'-kana' SD padâ onèng, Pak. Maka sokkor sè teppa' kadhi ponapa, Habib? Siti Aisyah Ummul Mukminin ariwayataghi aparèng conto bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad pernah jâgâ è tengnga malem, ngadhep dâ' ka Ghustè Allah. Lalu mator Siti Aisyah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Lima taf'al hadza ya Rasulullah? Aponapa panjhennengngan ma' memperpanjang solat panjhennengngan? Bukankah ajunan nèka ampon èjhâmin sowarghâna? Bukankah ajunan kanto sudah menjadi Habibullah, kekasihna Ghustè Allah?" Tapè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Afala akuna abdan syakura?" Abdhi dhâlem terro dhâddhi hamba sè asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Sokkorra melahirkan solat jâgâ è tengnga malem, ngadhep dâ' ka Ghustè Allah sampè' bârâ soko Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka sokkor sè teppa'. Pas è budi mator, "Padâ, Bib, kaulâ padâ bârâ soko, kanto asam urat, Bu." Bânnè asèlla sokkor, mon kanto asèlla asam urat. Kennèng blinjo bân cang-kacangan korangè sambil ajâmo, mon kanto. Nah, nèka sokkor nèka harus melahirkan sikap. Nah, è sèyang mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan along-polong kanto emang berbeda cara bersyukur bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan alèngghi poron bâdâ è taman sowarghâna Allah, mèrengngaghi pangajiân, menghadiri acara haul kanto sebagai wujud syukur hamba Allah, ommat Nabi Muhammad, dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka nikmat rajâ patot dan wajib disyukuri sopajâ Allah madâteng jhânjhina, "La in syakartum la azidannakum." Sèra-sèra sè asokkor dâ' ka Ghustè Allah bhâkal ètamba nikmat bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon èsebbhut Rasulullah nèka harus semangat. Karena pasti dâpa' mon èsebbhut panjhennengngan asholawat, apa sholawat nèka ta' dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad? Dâpa'. "Inna sholatakum ma'rudatun alayya." Saongghuna sholawat panjhennengngan nèka dhâbuna Rasulullah dâpa'. Atakèn para sahabat, "Bukankah ajunan ka'dinto ampon bâdâ è dâlem tana, la pon èdhâ'âr cacing tana?" Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Innallaha harramal arda," saongghuna Allah nèka maharam tana ka'dinto adhâ'âr jasadda para ambiya. Dhâddhi, apa sè èpadâpa' panjhennengngan shalawat sè èsebbhut bân panjhennengngan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, walaupun jarak ka'dinto jhâu, panjhennengngan è Karang Penang, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bâdâ è Madinah, tettep dâpa'. Ngèrèng angka' sowarana, "Shallu ala Nabi Muhammad." Moghâ-moghâ èmot asmana panjhennengngan bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ketika palèman panjhennengngan èsambut bân makhluk agung Allah, Rasulul A'zam, Sayyidul Habaib, Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka harus onèng. Alèngghi è tengnga-tengnga makam ka'dinto, nèka sè è bâbâ nèka makhluk sè pernah odi' padâ bân panjhennengngan. Panjhennengngan bhâkal nyosol orèng-orèng sè è bâbâ ka'dinto. Makana ketika tojjhuwân odi' panjhennengngan nèka tidak tahu, maka panjhennengngan nèka bisa celaka, Bu. Èpabâdâ acara haul karena panjhennengngan nèka bânnè ommat sè semma' dâ' ka Rasulullah. Ampon èdina'aghi 1441 taon yang lalu. Mon para sahabat Nabi nèka santrèna langsung. Ketika Salman Al-Farisi ètakèn bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Sabârâmpa jhâu bâ'na, Salman?" Kakè Salman memandang kehidupan. "Ya Rasulullah, manabi abdhi dhâlem nèka aromasa mangkèn nèka odi' pagi ka'dinto, abdhi dhâlem aromasa malem pon sobung omor." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Ba'id, jhâu, ya Salman." Kadhi ponapa sè bhendher, ya Rasulullah? Manabi abdhi dhâlem ketika notop ma'rifat, abdhi dhâlem ampon ta' bisa mokka' ma'rifat. Ketika abdhi dhâlem mokka' ma'rifat, abdhi dhâlem aromasa ta' bisa notop ma'rifat. Sadhetik bahkan korang dhâri dhetik, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad selalu ngèmot dâ' ka sèdhâ. Nèka santrè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, Salman Al-Farisi, ka'dinto. Ngèmot è pagi aromasa matè è malem. Mon panjhennengngan bisa ngèmot bhân arè, Bu? Nah, bhunten. Maka ka'dinto èpabâdâ acara haul, nèka cara ulama seppo dhân kaulâ bân panjhennengngan, ma'lè ghâmpang panjhennengngan ngèmot dâ' remma matè. Karena dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Al-kayyis," makhluk ommat sè cerdas, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, napa? "Man dana nafsahu," orèng sè bisa ngontrol napsona, "wa amila lima ba'dal maut," yang bisa bertindak aghuli untuk menyiapkan bekal matè ngadhep dâ' ka Ghustè Allah. Nèka al-kayyis, ommat sè cerdas. Mola ta' pernah enga' ka matè nèka bânnè cerdas, ya, amin. Èngghi napa bhunten? Maka bergerak, beramal untuk menyiapkan bekal palèman dâ' ka Ghustè Allah. Bârâmma bhâb amal sè bhâghus? Tergantung panjhennengngan andi' atè, andi' rasa. Dhimèn, ketika dhân kaulâ ngèmot è sala sèttong du'a è dâlem Al-Qur'an, "Rabbana amattana tsnataini wa ahyaitana tsnataini." Duhai Ghustè, panjhennengngan maodi' dhân kaulâ ka'dinto mamatè du kalè. Maodi' dhân kaulâ du kalè. Pertanyaan kaulâ dhimèn, sabellum bâdâ è alam, panjhennengngan bâdâ è dimma, Bu? Hah? Bâdâ è tabu', ya. Bâdâ è dimma? Bâdâ è tabu'. Masa onèng jhâ' bâdâ è tabu'? Nèka kan proses keduanya. Bâdâ è dimma? Sabellum bâdâ è alam, mo-temmo panjhennengngan èmot andi' lakè', andi' ana'. Ma' bisa ka'dinto bâdâ è dhunnya, bâdâ è kamma sampèyan dhimèn? Loh, ma' bisa èpabâdâ bân Ghustè Allah. Untuk napa, Bu? Orèng aghâbây pajung nèka bâdâ fungsina. Malè ta' kennèng panas, ta' kennèng ojhân. Mon bâdâ orèng aghâbây sesuatu tadâ' fungsina nèka rèng ghilâ. Èngghi. Maka Allah mabâdâ panjhennengngan nèka pastina bâdâ fungsina. Napa fungsi ka'dinto? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Untuk nyembhâ, ngabdi dâ' ka Ghustè Allah. Tapè bârâmma carana ibadah ka'dinto? Onèng pon carana. Ma' onèng, mangkana bâdâ pangajiân, ma' lè onèng, ma' lè bâdâ syariat, ada keilmuan sè bisa èpadâpa' dâ' ka panjhennengngan. Ma' lè bâdâ cahaya Allah dâpa' dâ' ka dhâdhân panjhennengngan, dâ' ka cèthagghâ panjhennengngan kanto. Karena tanpa cahaya, mon ajhâlân è tengnga malem entar ka tegghâl, Pak, bisa nembung burina sapè, Bu. Èngghi enten? Bisa ngèdhâ' dhuri, bisa tèpang ampèyan. Èngghi enten? Tadâ' senter, tadâ' cahaya, ampèyan entar ka tegghâl bisa ngèdhâ' celattong, Bu. Tèpang iyâ nèka. Mon kennèng nèka. Loh, maka cahaya kanto ketika diundang para tokoh, para ulama untuk bisa madâpa' syariat dâ' ka panjhennengngan, ma' lè panjhennengngan nèka salamet dâri ancaman dhuri, bellèng, dâri burina sapè, kan sanèka, dâri celattong, kan sakanto. Ma' lè salamet odi' panjhennengngan, tidak tergelincir ka jhurâng, odi' salamet dhunnya sampè' kantos ka akhirat. Maka kanto sè dhân kaulâ terro èparèng-parèngnga onèng dâ' panjhennengngan, melaksanakan ibadah kanto berrâ'. Dhimèn dhân kaulâ pernah pangajiân è ka'dinto, pernah aparèng pertanyaan. "Pak, najâ' tamparra sapè bân najâ' tasbih, lebbi berrâ' kamma?" Ma' bisa sapè, Bu. Mon sapè nèka transaksi jelas, Pak. Sapèna èbelliyâ ghulâ. Sanapa arghâna? 22 juta. Èbelliyâ 25 juta. Pokok aterraghi kol 2 malem. Yâ aterraghi enten? Yâ aterraghi. Karena bâdâ napa? Bâdâ fulus. Kullu syai'in tembus, barang kasar jadi halus. Bâdâ fulus. Pagghun jâgâ kaka' nèka. Berrâ', Bib. Enten, Bib, ta' berrâ'. Mongghâ ka pickup, kellar, Bu. Onèng jhâ' 25 juta. Coba soro jâgâ tengnga malem. "Ka' Abdul Hadi, ayo jâgâ tengnga malem." Coba mana kan, Pak? Ayo jâgâ kol 2, tajâ' tasbihna. Jâgâ kira-kira. Berarti lebbi berrâ' kamma? Sapè bân tasbih. Nah, ma' abâli ka tasbih mangkèn. Ghellâ' sapè jâgâ. Hah? Lebbi berrâ' kamma sapè bân tasbih? Oh, tasbih, Pak. Mangkana sampèyan lebbi berrâ' satu biji tasbih ètajâ' daripada najâ' tamparra sapè. Maka bâdâ tauhid sè sala, kanto. Maka harus dirombak, kanto. Mon tauhidda teppa', apoy sè ngobbhâr Ibrahim kanto ta' mempan. "Ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Mon tauhidda teppa' kanto, tongkedda Nabbhi Allah Musa èocol dhâddhi olar, Pak. Ètokollaghi ka tasè' dhâddhi tol Suramadu. Kanto mon tauhidda teppa'. Syekhona Kholil Al-Bangkalani kanto karna tauhidda bhendher, nabur arta dhâddhi tentara, jâ, pon. Karna tauhid kanto bhennar. Mon mangkèn kèmma bâdâ Syekhona Kholil muncul polè. È kamma Kè Hamid, apa, Pasuruan kanto muncul polè. È kamma Kè As'ad Samsul Arifin muncul polè. È kamma rèng-orèng wali mangkèn muncul. Karna sè samangkèn nèka tauhidda lopot. Ma' sakanto, Bib, èngghi jhâ' kapakon nèka ta' poron, kapakan poron. Èngghi enten? Bânnya' enten orèng nga' nèka? Bânnya'. Hadir enten orèng nga' mangkèn? Èngghi, ngajhi, Pak, sè hadir nèka. Ngèrèng. Nah, nèka. Mon tauhidda teppa', keluar polè, Pak. Para anbiya, para wali, kanto penerus-penerus yang hebat nèka keluar konèk atèna. Karena napa? Setiap detik dari korang detik ngèmot dâ' ka Ghustè Allah. Abu Yazid Al-Bustami kanto dhâddhi rèng rajâ nèka karena tetesan air mata. Mon adhâ'âr, pasti molar. Pertanyaanna sèttong, "Dhu, Ghustè, ajunan ta' pernah bhuto ka abdhi dhâlem, tapè ajunan salalu aparèng dhâ'âr abdhi dhâlem." Molar Abu Yazid Al-Bustami kanto. Setiap adhâ'âr dâ' ka Ghustè Allah, maka kanto yang menjadikan Abu Yazid Al-Bustami kanto dhâddhi rèng rajâ. Anapa? Konèk atèna, Pak. Rèng dhimèn mola konèk atèna, kontak batin nèka bisa. Antara Kè Abdul Hamid Pasuruan bân Kè As'ad, mon kerrong Kè As'ad, kanto kontak batin langsung bersè congkot bucong. Marèna tamoy rajâ dâteng, dâteng, Pak. Lastarè bersè Kè Abdul Hamid Pasuruan kanto rabu, Mas. Ngeppas kontak batin. Padâ bân orèng kanto ghellâ'. Abit pon dâpa', dâpa', kontak batin kan rèya. Ternyata kontak WA nih. Pakai HP. Jadi tos-antos tadi liwali, tadi tak kontak. Ah, dengan èberri' HP akhirnya bân Gusti Allah. Dhâddhi 4G, 4G, mon rèng lambâ' 4G, mon empèyan bi' ghulâ kan H plus. Mokka'a YouTube moter, bun apoter, abit lho. Mokka'a Google moter, ghi' apoter. Mon 4G kan cepet, mokka'a Google, cet, keluar. Mokka'a YouTube, cet, keluar. Anapa 4G? Dhâddhi mon du'ana rèng lambâ' kanto dhân nyo'on dâ' ka Gusti Allah, rabu. Coba du'ana panjhennengngan, ènggi ter-moter. Ta' paju, ta' kardhu. Ghi' korang èkasokan nèki. Mangkana mangkèn mon ta' ngajhi nata atè bârâmma carana bisa kardhu. Kan ènggi. Mangkana kanto sèttong carèta kanto orèng-orèng mandhi nèka lèsanna akalla ta' pernah nèka loppa dâ' ka Gusti Allah. Setiap detik, korang dari detik. Dhimèn Nabi Allah Sulaiman kanto terro mindhâ'â korsèna Balqis, mator, apa bâdâ orèng sè bisa mindhâ'â korsèna Balqis sabellum Balqis sè dâteng? Qala ifrit, qala ifrit minal jin. Dhâbuna Allah kanto dâteng dâri kalangan jin nyamana ifrit. Bâdâ sè anyama ifrit kanto? Sobung. Apa bâdâ ifrit? Ka ifrit bâdâ sobung. Lah ifrit nèka mator. Engko' bisa, wahai Nabi Allah Sulaiman, secepat napa? Min maqamik. Sebelum ajunan kanto berdiri dari tempat duduk panjhennengngan, korsèna Balqis pon rabu, pon bâdâ è adâ'na ma'rifat kan. Dhâbuna Nabi Allah Sulaiman, "Adhu, cè' jhâuna abit ghâllu rè, apa bâdâ sè lebbi cepet?" Qala indal ilmun minal kitab. Dâteng orèng ahli kitab nyamana Asif. Menterina Nabi Allah Sulaiman. Lèsanna bâcca ta' pernah kerrèng nyebbhut asmana Allah. Bânnè pèra' èsebbhut dzikirra, tapè dzikir kanto diagungkan dengan sebuah sikap. Nèka Asif. Mon è kanto kan enten. Adzikir è masjid, keluar masjid, buh, la acaca orèng polè, ngghi. Agosip polè, ngghi. Entar ka masjid, adzikir, keluar dari masjid, malem èlang sapèna orèng. Ma' tadâ' sepèdana orèng, ma' tadâ' teggella orèng, kan kanto. Ghi rèpot. Mon dzikir rèng dhimèn nyebbhut asma Allah kalabân lèsan, tapè diagungkan kalabân sikap sè teppa'. Lah, nèka Asif dâteng dâ' ka Nabi Allah Sulaiman, mator, "Wahai Nabi Allah Sulaiman, abdhi dâlem bisa mindhâ korsèna Balqis dengan cepat." Secepat apa? Ila tarfuk. Sebelum panjhennengngan mengedipkan ma'rifat kanto, korsèna Balqis pon bâdâ è adâ'na ma'rifat panjhennengngan. Lebbi cepet Asif. Asif nèka manossa, ifrit nèka jin. Dhâddhi sejarana jin nèka dâri lambâ' kala ka manossa. Adâ' carètana jin mennang ka manossa nèka sobbhu. Pèra' iklan 76 kanto sè mennang. Saya kasih tiga permintaan. Dan nèka tok sè mennang. Makana ghulâ mon aroko' ta' endâ' 76 ghulâ. Karena ta' ngajhi kassa. Coba ngajhi kan ta' endâ' ghu jin iklan. Dhâddhi kanto, loh, sè mindhâ sèra, Bib? Asif, bhunten, sè mindhâ Ghustè Allah. Du'ana Asif kanto karaddhu, paju. Ketika dzikir kanto dâ' ka Ghustè Allah sobung ambuna, ghulina jhughân Ghustè Allah, maka mengundang kalimat kunna Ghustè Allah. Sehingga ponapa sè èpènta bân Asif, langsung fayakun, terjadi kanto. Nèka teori para aulia, enga' kanto. Makana dhân kaulâ tidak mau menceritakan tentang bagaimana karomah para wali, bhunten, tapè carèta dhân kaulâ bagaimana teori sopajâ dâpa' masyarakat dâ' makom para wali. Nèka sè penting. Malè karaddhu dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dhân kanto apa paham nèka, Bu? Tetep semangat? Mon semangat, coba toro' onèngè ghuna. Shallu ala Nabi Muhammad. Ghi semangat. Biasana ghulâ mon acara mah bitong sè è mèja kanto, Bu. Mon duwâ' nèka 2 jam biasa. Mon bâdâ tisu nèka 3 jam, tambah HP 4 jam. Kellar, Bu? Ongghuwân. Jadi, nèka ghulâ sajam palèng mana, embiyan pindah kanto. Pas dhâddhi metik, Bu. Sè awwalla manual pas dhâddhi metik. Dâ' ghigina pas ngentok kabbhi ghulâ dhâddhi. Mon terros-terrosan. Nah, nèka teori sè pertama kanto malè dhâddhi orèng rajâ, malè dhâddhi orèng sè karaddhu dâ' ka Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', panjhennengngan nèka aghuli pastinya melalui rasa. Makanya ca'èpon kaulâ ghellâ' anapa ma'na jhâ' tampara sapè lebbi dhemmang daripada ana jhâ' tasbih. Karena andi' rasa è dhâdhâna. Mon andi' rasa è dhâdhâna, pasti apa sè èkalakon nèka dhemmang. Kalau ada rasa, ada cinta, pastinya indah segala sesuatu. Mongghu ghi' buru abhâkalan, akento' bhâkalan, tit, somaman. Tettep dhulè' cè' ro'om ma' abu parfum Prancis, tettep. Mongghu buna durin, tettep Prancis. Anapa? Ada kasih, ada rasa. Maka kanto mon panjhennengngan sobung, tidak ada rasa, è kamma bhâghussa panjhennengngan? È kamma bisa dhemmang ngalakonè ibadah dâ' ka Ghustè Allah? Maka kanto panjhennengngan èparèng akal bân Ghustè Allah, jhâ' ghibâ ka bârâ' ka tèmor, Pak. Karena panjhennengngan bânnè embi'. Ta' parlo ngajhâk embi' ka pangajiân, ta' parlo, Pak. Ayo, Bi', pangajiân, lagi sèyang bâdâ Habib ceramah, enten ta' parlo. Lagi ngajhâk sapè sholat Jumat, ayo, Pè, sholat Jumat. La para adâna rèya. Ta' parlo, Bu. Karena mon embi' sapè, mon sèdhâ, tadâ' hisab, Pak. Tidak ada perhitungan bân Ghustè Allah. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan sè sèdhâ, bâdâ perhitunganna bân Ghustè Allah. Makanya kan pengajian nèka untuk manossa, bânnè untuk, nah, bânnè untuk sapè, untuk manossa. Nah, mangkèn sè alèngghi nèka sèra? Bâdâ sè ta' nyaot, embi' berarti. Berarti sè toju' nèka manos. Oh, nyaot kabbhi. Manos. Alhamdulillah. Ya, nèka. Dan malè paham nèka. Nèka ta' tong-sèttong bân kaulâ. Ngghi. Nèka panjhennengngan harus ada rasa. Bârâmma, Bib, rasa nèka malè muncul, nèka malè dhâddhi? Malè dhâddhi bârâmma? Rasa sè kowat è dâlem dhâdhâ nèka carana bârâmma? Oh, iyâ, pèkkèr, Pak. Kan èberri' akal bân Ghustè Allah. Ghuna'aghi. Pèkkèrè nè'mat sè èparèng Allah bân arè nèka pèkkèrè. Pasèra sè aparèng dhâ'âr? Jhuko' è tasè' pèkkèrè, Pak. Sobung Bupati Sampang, duwâ' arè anggaran bangkrut, Pak. Sè bisa pèra' Ghustè Allah kanto. Sobung sè bisa. Sobung sè aparèng nè'mat dâ' ka dhâdhâ panjhennengngan nyabâ sè bân arè. Bâdâ è dhâdhâna panjhennengngan. Ghi Ghustè Allah pèkkèr harus konèk kanto. Ghi mon ta' èpèkkèrè bân panjhennengngan, è kamma rassana dâteng kanto. Sobung. Makana Ghustè Allah mator è Qur'an, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayat." Bâdâ tandhâ kebesaran Allah, bâdâ ayat-ayat Allah. Baca kanto. Bânnè pèra' huruf hijaiyah sè èghândhèng dhâddhi sèttong kalimat dhâddhi surat Al-Baqarah, Al-Imran. Kanto jhughân ayatta Allah, li ulil albab, untuk orèng-orèng sè endâ' maca, orèng sè endâ' ngajhi sampèyan nèka. Alladzina yadzkurunallah, mereka yang selalu mengingat Allah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, dalam keadaan ngadek, toju', asarèn. Bânnè pèra' sampè' kanto. Fayatafakkarun, mereka memikirkan ponapa sè ècipta'aghi fi khalqis samawati wal ard, tentang apa yang diciptakan Allah, langngè' kalabân bhumè. Èpèkkèr, Pak. Alam nèka èpèkkèr. Akhirnya napa yang terjadi setelah èbâca onèng jhâ' Allah sè nyipta'aghi? Allah na èmot, sè cipta'aghi èpèkkèr, lalu muncul è dhâdhâna panjhennengngan rasa sè dhâddhi bahasa. Apa bahasana? Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar. Dhu Ghustè, ongghu tidak sia-sia sè ajunan ciptakan, Maha Suci Engkau, maka pajhâu abdhi dhâlem dâri apoy neraka. Buru muncul è dhâdhâna panjhennengngan tako' dâ' ka Ghustè Allah. Makin kan bângal, Pak. Bânnya' sè bângal mungkin. Anapa? Jhâ' ta' pernah mèkkèr. Sè lebbiyân bângal dâri Ghustè Kanjeng Nabi nèka bânnya' mangkèn. Makala Ghustè Kanjeng Nabi pemimpin alam kanto. Para koruptor kanto kan orèng bângal. Ghustè Kanjeng Nabi tako' dâ' ka Ghustè Allah. Para koruptor kanto bângal dâ' ka Ghustè Allah. Èngghi. Ghustè Kanjeng Nabi tako', Pak, abhâjâng, solat, bhâghus dâ' masyarakat. Kèng ommat kanto lebbi bângal kadhâng. Kan salbut, mon nga' nèka. Berarti bâdâ teori mindset sè sala nèka harus dibenahi. Manossa lebbi tako' dâ' ka makhluk. daripada dâ' ka Ghustè Allah. La pon pèkkèr mon bâdâ polisi, kan lebbi tako' sampèyan dâ' ka polisi mon nyabung ajâm. Polisi dâteng kan ngebbhuk buru, moghu ajâm arghâna 7 juta, dinaghi, Pak. Polisi. Pas bâdâ sè nyebbhut coba, "Allah." Anan saper, wah. Ma' ghilâ. Èkoca' ghilâ orèng mon nyebbhut Allah. Maka kanto panjhennengngan sobung laèn, è dâlem odi' nèka tojjhuwân pèra' sèttong. Panjhennengngan pèra' dâ' ka Ghustè Allah bahwa è sadhâjâ è cèthak kanto, Bu, dân kaulâ bân panjhennengngan to ampon èstempel bân Ghustè Allah. Jebret. Napa? "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Panjhennengngan rabu dâri Ghustè Allah, bhâkal kembali dâ' ka Ghustè Allah. Dâ' ka Ghustè Allah sadhâjâ. Pak, sè è bâbâ tana kanto kèng ta' mèreng sampèyan, Pak. Anu, bi' rammè, èntar è tengnga malem. Bâdâ monyèna, Pak, è bâbâ nèka. Adu'a dâ' ka Ghustè Allah, terro odi'â polè kanto. Kèng sampèyan ta' ngèdhing, sampèyan. Anu, bi' rammè, ngèdhing asllina. Mon malem kaulâ ka kanto ngèdhing. Dâ' coba èntar. Pola pas bâdâ monyèna, pas. Atau pas muncul buru sampèyan. Kan ghânèka. Mon la muncul kan buru. Ngebbhuk tako'. Maca ayat kursi lopot teppa' ka buwâna buka pasa. Allahumma laka sumtu. Akhirnya pocongnga buru tako' èdhâ'âr sampèyan. Sampèyan buru tako' èdhâ'âr pocong. Padâ buru. Kan sambut mon nga' nèka. Lah nèka, nèka bâdâ. Maka dân kaulâ aparènga onèng dâ' panjhennengngan ghellâ' ghi' lagghu, Pak, la pon bânnya' sè palèman, Pak. La pon bânnya' sè berangkat, pon. Tapè arè mangkèn dân kaulâ panjhennengngan nèka ghi' èparèng kasempatan bân Ghustè Allah omor kanto nikmat rajâ nèka. Sè ajuwâng è masakè' kanto pon bânnya', Pak. Ditempel alat-alat kedokteran ampon bânnya'. Berjuang dengan nazak kanto la pon cè' bânnya'an. Panjhennengngan ghi' èparèng kasempatan, kanto undangan bânnè dâri dân kaulâ, bânnè dâri sè pulpit kanto. Nèka undanganna Allah, ma'lè panjhennengngan nèka yufaqihu fiddin, ma'lè ollè ajaran-ajaran Islam sè kanto bisa dhâddhi renungan dâ' panjhennengngan, ma'lè nilai odi'na panjhennengngan lebbi bhâghus. "Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Dâun ghâgghâr tengnga malem, adâ' makhluk onèng. Ghâgghâr nèka harus bâdâ èdina Allah. "Wa la habbatin fi dhulumatil ard." Bighi sè harus kalowar dâri buwâ sè ghi' becca, ghâgghârâ ka bhumè Allah, harus bâdâ èdina Allah. Ta' siap bisa ta' hadir sampèyan mangkèn nèka sèyang nèka. Tapè siap bisa hadir. Tapè sè mamantep panjhennengngan sadhâjâ kanto untuk hadir, sobung tanpa èdi ridhona Allah. Maka kanto ngèrèng pasemangat èdingngaghi kanto. Èngghi napa bhunten? Shallu ala Nabi Muhammad. Loh, kanto orèng-orèng sè è lowar kanto ketika dikumandangkan adzan, èkèdhing dâri ruangan UGD, unit gawat darurat. Onèng UGD? Unit gawat darurat. Nèka ketika mèreng dikumandangkan adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," molar. Aromasa kasta. Dhimèn ka'amma lambâ' bhâdhân sè ghi' jhâgâ kowat, mangko ta' pernah ngadhep dâ' ka Ghustè Allah. Padahal pon jelas è dâlem Al-Qur'an, "La ta'buduna illallah," jhâ' nyembhâ bân dâ' salaèn Allah. Karena ad-dunya mata'un qalil, bahwa dunia dengan segala essèna kanto kènè', sè rajâ, sè èkumandhângaghi è masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bukankah panjhennengngan ghi' rembi' dhimèn abhângkang, lalu ikat bân kalimat tauhid bân rèng seppona, èadâni, "Allahu Akbar, tong, sènga', sè adâmma' rè panjhennengngan rè kabbhi kènè', ad-dunya mata'un qalil, sè rajâ, cong, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Cong, paghi' mon eppa' palèman, jhâ' sampè' èadâni rèng laèn, Cong, ghântè'èn adâna bapa' mangkèn rèya. Engko' terro dhâri ana' poto dhibi' sè ngadâni. Adâ' sè kekal orèng odi' è alam kanto, Pa'. Maka kanto panjhennengngan èsangghu mungkin ketika menemui kematian bânnè kiamat. Orèng lebbi pon maso' padâ bân Ashabul Kahfi sè 309 taon asaèng ketika jâgâ aromasa saarè. Orèng mangkèn sè asarèn nèka è bâbâ mangkèn. Ketika dibangkitkan bân Ghustè Allah, "Wa ilal quburu bu'tsirat." Ayo kobhurân bangkit. Apa dhâbuna Allah? "Ya wailana, man ba'atsana min marqadina." Duh, sapa sè majâgâ engko' dâri kennengnganna tèdungnga engko' kanto? Jâgâ toju' è attassa makam kabbhi. Takerjhât apa yang sudah terjadi. "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha." Bhumè makalowar essèna, lautan diledakkan. Sadhâjâ mèkkèr, essèna bhumè sè lambâ' menjadi perpecahan, perperangan antar negara. Lastarè kiamat kanto makalowar essèna sobung arghâna, Pak. "Yauma la yanfa'u malun wala banun." È arè kanto na' poto la ampon sobung ta' paju polè, rajhi la pon ta' paju polè, Pak. La sibuk bâng-sèbâng kanto. Maka panjhennengngan harus onèng. Karena ketika bâdâ è alam kobhur, walaupun bânnè ulama, bânnè habib, lebbi alim. Mongghu lakona bhidhâ, lebbi alim, mon la pon sèdhâ, lebbi alim. Mongghu rèng kafir lebbi alim daripada habib. Ma' sakanto, Bib, èngghi. Karena sè è bâbâ tana lebbi onèng dâ' kabâdâ'ân aslina alam barzakh, alam akhèrat. Mon habib ghi' onèng kabâdâ'ân pèra' è kètab. "Fakashafna anka ghita'aka wa basaruka yaumal hadid." Dhâbuna Allah, mon orèng dâpa' dâ' kasèdhâna, maka sadhâjâ hijab sè bâdâ è ma'rifatta èbukka' kalabân pandangan yang tajam, onèng alam akhèrat, alam barzakh, alam malakut. Lebbi alim orèng sè bâdâ è bâbâ. Mangkana sè onèng sè è bâbâ kanto duwâna napa, Habib? Bâca Qur'anna, Pak. "Laula akhartani." Dhu, Ghustè, paodi' polè abdhi dhâlem. Abdhi dhâlem ta' nyo'on saarè, sadhetik, fa asaddaqa. Abdhi dhâlem bhâkal asadhâka'a. Abdhi dhâlem bhâkal bhâghussa. Rabbana absarna, ma'rifat pon ngolat è naraka. Wa sami'na, telinga sudah mendengar jeritan cekikan orang-orang di neraka. Farji'na, ya Allah, pabâli'aghi abdhi dhâlem ka alam dhunnya. Farji'na, abdhi dhâlem bhâkal entara ka masjid asojud dâ' ka ajunan. Farji'na, abdhi dhâlem bhâkal bhâghussa, bhâkal asadhâka'a ka kabbhi, ka fakir miskin, ka na' yatim. Farji'na, abdhi dhâlem bhâkal ngèmodhâ Allah. Farji'na, lèsan kanto terrona shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Farji'na, abdhi dhâlem terro bhâghussa na'mal shaliha. Abdhi dhâlem terro bhâghus. Nèka sè èkadhâbu bân kam-makam sè bâdâ è bâbâ, terro odi'â polè. Tapè Allah mator dâ' sadhâjâ sè asarè mangkèn kanto. "Lan tarji'al ayyamul lati madat." Omor sè èparèng bân abdhi dhâlem èpakamma saos. La ampon ta' abâli polè. Tidak ada yang akan datang, yang lalu akan berlalu. Maka kanto jhâ' sampè' sakarat nyessel. Mon berrâ' nyebbhut asmana Allah, koreksi bhâdhân panjhennengngan. Dhusa napa sè èkalako ma' taghâr berrâ' lèsanna nyebbhut Allah, nyebbhut Rasulullah? Ambiyân èvonis bân dokter, panjhennengngan terserang kanker stadium 4, pèra' aomor sabulân sèdhâ, buru panjhennengngan aghuliyâ bhâghus entara ka masjid. Padahal Allah ampon avonis dâ' ka panjhennengngan, "Likulli ummatin ajal," bahwa sadhâjâ makhluk èberri' bâtes odi' bân Ghustè Allah. "Idza jaa ajaluhum," mon rabu dâ' ka panjhennengngan ajal kanto, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Panjhennengngan maju ta' bisa, mundur ta' bisa, langngè' bân bhumè kènè', mon dâteng dâteng pa' bâdâ è jhâlân kecelakaan, embiyan. Dâteng bâdâ è attas kabungka'an labu. Dâteng bâdâ è attas udara Sriwijaya ghâggâr. Bâdâ è tasè' 402 Nanggala tenggelam. Kamma, adhu, bhâi pon sakanto kaulâ nganjeng è kamar, è bânnè labâng kapètto' bi' kaulâ. Jantung, Pak. Tetep ta' bisa lepas dari kematian. Maka kanto bân arè, Bu, èpanggil asmana panjhennengngan. Bân arè, padâ bân bâji' sè lapar. Mon ta' èberri' dhâ'ârân bâji' kanto, ta' kèra ambu colon bâji' kanto. Padâ bân tana sè ètakdirraghi ghâbây jhânazah panjhennengngan kanto. Ampon nyebbhut asmana panjhennengngan sèyang malem sobung ambuna. Pa' ambu, Bu. Bân apa, Bib? Bân jhânazah, bân mayyit. Buru ambu colon tana kanto. Bân arè manggil asmana panjhennengngan. Kèng panjhennengngan ta' pernah mèreng. Seandainya mèreng panjhennengngan, ta' kèra sampèyan adina'aghi Allah bân Rasulullah kanto. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Ghâ-moghâ hamba-hamba Allah, ommat Nabi Muhammad, Ketika palèman paghi', panjhennengngan èamba' bân makhluk agung Allah, èamba' bân Sultanul Malaika wal Anbiya, èamba' bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kantos sè bhâkal aparènga syafaat dâ' panjhennengngan. Ngèrèng, shalawat dâ' ka Rasulullah mangkèn nèka. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Ngèrèng pasemangat, Pak, Bu. Sallallahu ala. Sallallahu ala. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ sè ampon maca tahlil, panjhennengngan sadhâjâ kanto sè ngako ommat Nabi Muhammad, ta' kèra èdina'aghi bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Karena ketika sojud Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, Ghustè Allah mator, "Irfa' ra'sak, ya Muhammad. Wasal tu'ta wasfa' tusaffa." Apa sè èpènta ajunan bhâkal èparèng bân abdhi dhâlem. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Ummati pasalamet dhâri apoy naraka." "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Dhân kaulâ bân panjhennengngan la pon ta' ngaghungè pa-apa. Sadhâjâna korang pèra' ngaghungè cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dan mengharap bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad aparèng syafaat dâ' ka dhân kaulâ kalabân ajunan sè hadir è sèyang mangkèn. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng, Pak. Jhâ' sen-bhusen adzikir asmana Allah. Allah. Berrâ', Pak. Dhâbuna, "Man kana akhiruhu kalam." Orèng sè terakhir kalam ketika naza' lalu nyebbhut kalimat la ilaha illallah, kanto dakhalal jannah, maso' sowarghâ tanpa hisab. Nèka palèng ghâmpang nyebbhut Abdurrahim, aghuli kabbhi colo' nèka. Abdurrahim, coba nyebbhut la ilaha illallah tanpa bibir noro', kan lebbi ghâmpang. La ilaha illallah, nyaman. Tapè mon Abdurrahim ta' bisa. Bibir soro jhâ' noro', bârâmma? Ahu, hohi, ya ta' bisa. Kan ta' bisa. Mon la ilaha illallah lakar èpèlè bân Allah, malè ghâmpang lèsan ketika naza' è dâlem keadaan kanto panjhennengngan ghâmpang nyebbhut. Èngghi napa bhunten? Tapè walaupun ghâmpang tettep malarat. Sèttong kèyaè andi' mano' biyу, nèng no' biyу. Adhâ'âr napa, Bu? Biyу. Adhâ'âr orèng. Bânnè mano' macan, Bu. No' biyу nèka adhâ'âr keddhâng, Bu, katis. Kèng bisanè ro sowarana manossa. Mon èlatè ro bisa. Sèttong kèyaè andi' no' biyу nèka, ghân samennit 2 mennit, "La ilaha illallah," pas ngamban. Ghân samennit nèka, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," mano'. Sakèng sennengnga kèyaè, èrabât bân kèyaè, èbukka' korongnga, èberri' dhâ'ârân, loppa notop labângnga, maso' kocèng. Èserghep kocèng maso', grep, aèlang la. La ta' amonyè la ilaha illallah, amonyè napa nè? Ik, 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 ik. Amonyè ngik, ngik. Nangès kèyaè, matè. Sè nyamana mano' matè, molar kèyaè. Bânnè samènggu, Bu, sabulân molar. Sabung-embun. Can santrèna, "Dhu, apa kèyaè? Jhâ' nèka pèra' mano', ma' taghâr nangès sabulân." "Dhu, Cong, bânnè karna mano', enjong." "Napa kèyaè?" "Mano' rè bân mennit nyebbhut la ilaha illallah, sedangkan kakè bân engko' rè rang-jarang nyebbhut la ilaha illallah." Sè ghân samennit la ilaha illallah, èsergep kocèng matè, amonyè ngèkèk. Napa polè empèyan jhârâng-jhârâng nyebbhut la ilaha illallah? Èngghi napa bhunten? Lah kan malarat nèka. Mangkana molar kèyaè. Berrâ' rèya, engko' orèng jhârâng nyebbhut la ilaha illallah. Arèya sè ghân samennit, ghân samennit, ghân samennit. Pas èsergep kocèng, èk, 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 èlang la ilaha illallah. Nah, apa polè engko' sè rang-jhârâng? Ah, kanto latih kalimat kanto, kalimat tauhid kanto. Ngèrèng, panjhennengngan sadhâjâ pakhusyuk. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Ngèrèng sadhâjâ areng-sareng. Malè palèman membawa keberkahan, sopajâ panjhennengngan sebagai hamba umat Nabi Muhammad ètonton kalabân cahaya Allah, selalu èpasalamet bân Ghustè Allah dalam keadaan apapun, odi' è dhunnya sampè' è akhèrat. Bâcaan nèka, Pak, mungkin ta' langsung muncul è arè mangkèn, tapè bâcaan nèka bisa dâteng ketika panjhennengngan kepepet. Maka bâcaan sè dhimèn pernah èbâca bhâkal bukka' labâng dâ' panjhennengngan. Yakin napa bhunten nèka? Yakin. Ngèrèng sadhâjâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngèrèng. La ilaha, la ilaha illallah. Bismillah itu mulai dibaca, namanya Allah Khaliqul Alam. Meminta ampun siang dan malam, supaya selamat iman dan Islam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hidup di dunia pastilah mati. Di dalam kubur tinggal sendiri, tinggallah anak, tinggal famili, amal yang soleh menjadi ganti. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wahai saudara laki dan istri, turut perintah Rabbul Izzati. Marilah taubat sebelum mati, karena kuburmu sudah menanti. La ilaha. Rabbana ighfir lana dzunubana. Ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kubur menunggu siang dan malam. Jangan saudara bertinggal diam. Di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu ditinggal seorang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Astaghfirullah kami ucapkan, mohon ampunan Allah berikan. Segala kesalahan Allah maafkan, keridhaan-Mu Allah kami harapkan. La ilaha. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka mathlubi. Ya Allah, ajunan sè èkamaksod dâlem odi', maka ridho ajunan sè èsarè bân abdhi dâlem sadhâjâ. Muhammadur Rasulullah. Semoga sè hadir è ka'dinto tempat rabuna dicatat sebagai amal ibadah bân Ghustè Allah. Palèmana kanto menggugurkan setiap dhusa-dhusa dhân kaulâ bân panjhennengngan. Semoga sè sokan bân Ghustè Allah èbukka'aghi labâng sehat kembali. Bârâs, insyaallah. Sè ngaghungè masalah èbukka'aghi labâng untuk menyelesaikan masalahna. Sè ta' ngaghungè jhudhu ceppet ollè jhudhuna. Sè ta' ngaghungè pottra ceppet èpa- èparèngè pottra bân Ghustè Allah. Sè bellum dâpa' ka Mekkah ka Madinah, dhâr ceppetta dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah. Dhâr moghâ'â sè terakhir panjhennengngan menjadi hamba-hamba Allah, menjadi umat Nabi Muhammad sè èkasokanè. Dhâr moghâ sadhâjâ ahli kubur èsapa bân Ghustè Allah min riyadha min riyadil jannah, di taman-taman sowarghâna Allah, asareng orèng-orèng saleh, asareng makhluk agung Allah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bi haqqi Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, bi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cokop saka'dinto pamator dhân kaulâ. Korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin Mukhtar wa alihi athhar wa ashabihi. Rabbi ighfir li wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani. Rabbana ighfir lana dzunubana. Rabbana wa atina fid dunya hasanah. La ilaha illallah. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Bi qauli la ilaha illallah. Bi kalimatillahi tammati barri wal fajiri min syarri ma fis samawati min syarri ardi fiha min syarri dara'a fil ardi min syarri fitani laili wan nahari, tawaliki laili wan nahari. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Bihaqqi Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi sirril Fatihah.